En el estado de Nueva Esparta, el CICPC continúa con las investigaciones para aclarar la muerte de un hombre de nacionalidad indonesia, cuyo cadáver fue localizado en una embarcación con bandera trinitaria. El barco Antártida Rica 8 continúa anclado en el muelle de Puerto Valdés con 22 tripulantes de origen indonesio. El jefe de la delegación, Roger Méndez, informó que las autoridades permanecerán en el lugar hasta cerrar el caso. No descartan que el deceso se haya producido por un accidente laboral. Méndez destacó que trabajan conjuntamente con el SAIME para verificar su identidad y el tiempo que han permanecido en aguas venezolanas.